Maya payabak ngan po kaya kayo ngan. Kapanyawsan karing kakasal. Mr. Anthony Palma Tadeo, amanoknangan King Babo Pangulo Porac, Pampanga. Anak de Ariel Calma Tadeo at Jean Trotman Palma. Ang makatalagang kasal kang Miss Rachel Escamilan Serrano at tagahalong Porac, Pampanga. Anak de Rene Carion Serrano at Jenny Sunico Escamilan. Makasadyang kasal king September 6, 2026, ang maganap king parokya ng Santa Catalina de Alexandria, Porac, Pampanga. Ni Mr. Janiel Lacandula Pineda, ang manoknangan king Sepong Bulaon, Porac, Pampanga, anak de Bonifacio Calilong Pineda at Imelda de Leon Lacandula, ang makatalagang kasal kang Miss Casey Botalon David at taga Zone 6, Cabalanchian, Bacolor, Pampanga, anak de Frankie Pineda David at Margie Gentola Butalon. Makasadyang kasal king September 13, 2026, ang maganap king parokya ng Santa Catalina de Alexandria, Porac, Pampanga. Nung sakali pong atin kayong balong maging sugabal, king kasal daring mesyong bitla, mariyari pong agad tamong ipayabot king kakatamong pura paroko o king opisina ning parokya, dakal pong salamat. Ngini po pagmasusyan tayo po kaniting banal na Eucharistia, ing kalabing 8 Domingo ning karaniwan a panahon. Para king kapasalamatan dari, Mr. and Mrs. Manding and Susan V. Tugen family, Carmelita Tuason and family, Mel Carlos and family, Mr. and Mrs. Alani and Arlene Sagon and family, Luisita Vicenta, Gloria Datu and family, Adriel, Sian Datu, Aris, Riza, and Dexter Datu, Rosana Marquez, Marquez and Bison family. Para king malagwang kapaldanan dari, Bienvenido Manensala, Corazon Navarro, Jesus Kayanan. Para king makasubaling kapag nasandari, Andong ka, Ani Dungka, Hoover Patrick Vergara, Charina Deyang. Para ka rin kaladwa dari, Feliciano, Filomena, Leonida, Nelia, Cynthia, Reverend Monsignor Felicito Sison, Reynaldo, Reverend Father Fernando D. David, Ricardo Camaya Jr., Crescencio Gerludes, Ricardo, Amador, Venancio C. Delfin, Victor Carlos, Maureen Cleran, Eleuterio, Juanita, Renato, Bienvenido Tuazon, Juanita, Renato, Eleuterio, Francisco Yumol Santos, Olivette Carlos, Mayencio Giao, Pelagia Aguilera, Marshall Aguilera, Alan Calma, Francisco, Gloria Rivera, Federico, Avelina Matawaran, Nilda Canlas Aris, Juanito Aris, Reverendo Aris, Carlos Santiago, Mary Grace, Marian, Juanito Canlapan, Filemon, Crispina Dulud, Alberto, Dolores Canlapan, Agnes Dizon, Pedro Malit, Feliciano, Romeo, Pablo, Dr. Catalino Pineda Jr., Edelberto Datu, Estelita Lalik, Raimundo Lalik, Elena Maningas, Antonio Maningas, Irma David, Noel, David, Lolita Soriano, Soledad Sagon, Ramon Sagon, Jose Ignacio, Nina Angelica, Angelina, Florentino, Roque, Lizen, Ireneo Palma, Sherdy Marquez,
Talakad tapo at ikantatayang dalit a pamuklat. King lagyo ning ipa, ning anak, at ning Espiritu Santo, Amen. ing ginuman tabaya kaya kayo, At kaya ka antimorin. ngayon po yung 18 Domingo ng karaniwan na panahon. Ing Diyos kapwa nakatamo king kayang kapatawaran at diye, nung danupan takeya, adwan tangi ni ipawi na iting danok. Magkumpisal ko king King Diyos Diyos, sa amayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, uling migasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Ulin nito, ipanigapuko ka Santa Mariang Kapilan Mang Birhen,
Karing sablang anghelam pong santo, at kaya kayo kapatad, ipanalangin niyo ko, King Dios, aginuta mo. King Diyos sa mayupayang tutu pakalulwa na katamo, King pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katamo, King biye alanangga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos, mapaglunos ming ipa, pabusten ming anak mong Yesu Kristong magkalugpamangan, karing sablang danupan king nanumang paralan. Gawan mo king mapagmalasakit karing hanggang kalulunan ning panahon mi. Ituro mo king kilala karing karelang pamangailangan, dumalan kasakitan kambera, makirake king karelang pagsalbat, mitbid karing sugat da, at mampat karing karelang danok. Adwan mi kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Makiramdam ta po, King Amano ning Ginoo. Pamamasang iba't king libro ning propeta Isayas. Inginu nga na, meko keni, ikayong sablang kakao, oy ni inginuman yung, meko keni, bistat ala kong kwalta, alang kwaltang sali kayong trigo at mangan kayo, meko keni, sali kayong alak at gatas, e kayo magastos nanuman.
Bakit pa'y gastos kayo? Kingeto ni makakabsi. Bakit sweldo yu gagastos sa inyo lo? Makanyan man, danupang kayo po. Makiramdam kayo kanako, at dapdaning kakong sasabihan, at mayama kayong mangan, kingpe kamanyaman diling pamangan. Makiramdam kayo nini, taong kakong pinili, at lumapit kayo kanako. Lumapit kayo kanako, at mikabiye kayo. Gawang kong kasaduang ke kayo, manatili king kapilan man, at ibiye ko ke kayo, ding kanwanan kang David, pengako ko. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Inggamat ni Ginoo, pakananakatamo, pakibata na rin sablang kailangan tamo. Inggamat ning Ginoo, pakananakatamo, pakibata na la ring sablang kailangan tamo. Magana kayo at mapaglunos ing Ginoo. Banaya dya king pamimwa at mipnuyo king lugod no. Mayap yalub ing Ginoo karing sabla, ing kayang lunos at king sablang dapat no. Inggamat ning Ginoo, pakananakatamo, pakibata na la ring sablang kailangan tamo. Ding sabla makalawel at manaya kayo. At babye na karelo ing pamangando, king panahon a kailangan do. Ing babye na karelo sobra-sobro, ibabye na karing sabla, ing kailangan do. Inggamat ning Ginoo, pakananakatamo, pakibata na la ring sablang kailangan tamo. Makatuliran niya ing Ginoo, ing sablang dapat no, at malam karing sablang dapat no. Malapit niya ing Ginoo karing sablang tapat mamawos kayo. Karing sablang king katutuan mamawos kayo. Inggamat ning Ginoo, pakananakatamo, pakibata na la ring sablang kailangan tamo. Pamamasang ibat, king sulat ng San Pablo, karing tao Roma. Nino mo ing ating upayang ikawani nakatamo king lugod ng Kristo, king kaligaligan man, king kasakitan, king pangalupig, king danok, king kalubasan, king panganib, o king kamatayan. Ala, uling karing sablang bagay reti, karintamo ganap at agumpe, king kapamilatan ng Kristo, alinugod kaya katamo. Matibek kung kapaniwalan, king agyang ing kamatayan, o ing bieman, ding anghel, o ding aliwapang upaya, o sikanan karingban mo. Antimurin ing nanu paman, king kasalukuyan, o king pain tungol. Ing atyubabo, o ing atyulalam, o ing nanumang melalang. Nakatamo kapilan man malyaring ikawani, king lugod ning Diyos, ame yakit kang Kristo Jesus. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos, parangalan tayo po ing mayap a balita. Hallelujah.
emu bukod king tinape mabibiye ing tao. Nune king balang amanong manibatan king asbok ning Ginoo. Ing Ginoo manatili yake kayo. At keka antimorin, Pamamasa king mayap a balita agpang kang Mateo. ligaya keka o Ginoo. Inyang dimdam ng Jesus iting balita di kiliking kamatayan ng Juan Bautista. Sina kayang bangka at may koya ketang lugalay ita. Mintaya king meto nga tahimik kalugal, anong nuya makapagdili-dili. Dapat abalitan da ring tao iti, at iba't ka ring miyayaliwang balen, linakad lang pinuki kaya. Inyang pulda siya king balay Jesus, ikit na lading tutong dakalataw. Meluno siya karela, at pepakayapa na laring masakit. Inyang may bengi na, lepitan da rin kayang alagad nga rakeya, mikikailangan ng lugalay iti at mabibengi na. Palakwan nyo nala, reting tao, balang munta ka ring lapit-lapit a baryo, bang makasarilang apanganda. Kaya kailangan ng makola nga ng may kibat Jesus. Ikayo mismo din nyo lang apanganda. Dapat nga rang sinabi kaya, 5 lamong tinapi at adwangasan ding daralami. Idalayo laki ni nga ng Jesus. Pepaloklokan na laking dikot ding tao. Kingwa na laring 5 tinapi at adwangasan. Tinalangaya banwa at pepasalamat siya king Diyos. Pemiraso na laring tinapi at tinutos na karing alagad king pamyadala karing tao. Mengan langan ding sablat kinabsila. Tinipon dala ring alagad ding mga tagan at may katipon lang 12 kayin karing pira-pirasong tinapi. Ating 5,000 karing lalaking mengan, bukod pa karing babae, ampo karing anak. Mayap ng balita ng kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Good morning po. Kumusta kayo po? Sabihin niyo po king kasiping you, God bless you. Nung dinan tayo pong title, halimbawa nung pelikula ya, ing pamagat ng biyeta mo, tinimbang ka, ngunit kulang. Tekel, tekel. You have been weighed, but found wanting. Ang madalas nating karanasan sa buhay ay karanasang marami sa nangyayari sa buhay natin hindi sapat. Kulang. Kaunti. Kahit konting pagtingin. Bigyan naman ninyo kami ng konting awa. Wala akong time. Konti lang ang pera namin.
aga nakakepo itang lumang pelikula. Angel Locsin, Dingdong Dantes, Angelica Panganiban. Anong Angelica Panganiban kang Dingdong? Ang pera natin hindi kadaling mabuubos. Pero ang pasensya ko, konting-konti na lang. Kayo po, kumusta ang pasensya ninyo? You know, in life, many times, when it is little, we call it nothing. Wala akong pera. Meron. Pero siguro, pusing. Pero meron. Naalala ko yung isang parokyano ko. Nagsimba siya. At nagtataka ako kasi parang nag-iba yung mukha niya. Parang may bago. So sabi ko, alam mo, parang ibang dating mo ngayon. Tapos yung parokyano ko, tinakpan niya yung ilong niya. Sabi niya, Among, pinagawa ko yung ilong ko. Sabi ko, kasi naman Among, dati wala akong ilong. No, karon niya pumangis na, waking balugbog. Di nung nga ka nga ron, ka mabiye. You couldn't breathe. But many times, that is us. Ang kaunti ay wala. But the gospel tells us today, little is not nothing. Little is something. Sabi ni Jesus, nako, 5,000 yung mga tao, gutom na. Pakainin na ninyo, sabi sa mga alagad. Kaugali natin yung mga alagad. Sabi nila, Lord, pauwiin mo na lang sila. Hindi natin mapapakain yan. 5 tinapay, 2 isda, 5,000 sila, pero yung babae at mga bata, kung bibilangin, hindi sapat. Kulang na kulang. But God has different mentality. Ang sabi ni Jesus, ibigay niyo sa akin yung sinasabi ninyong hindi sapat. At pagkatapos ang ginawa ng Diyos, ang ginawa ni Jesus, nagpasalamat siya. Itinaas niya na parang blessing ang kaunti. At pagkatapos, He shared them to people. And a miracle happened. Ang kaunti ay nagpakain ng sobra-sobrang daming tao. Ang kaunti ay sumobra pa. There are 12 wicked full of baskets of bread na natira. Now, let us look into our lives. Na kung saan madalas ang tingin natin, ang pananaw natin sa buhay, ang tawag ko dito, isip dukha. Na parang napakaramot ng Diyos, na ang tingin natin sa sarili natin, we are deprived. Kaya walang nangyaring himala sa buhay natin. But God tells us, if you take this little, and then be thankful, and then offer them to God and believe in His power, and then have the capacity to share the little, it is then that miracle happens. Diba, kayo ang kwento ng buhay ninyo, ilan yung anak na pinag-aral ninyo? 7, 5, 4? Kung babalikan mo, paano nyo napagtapos sa mga anak ninyo? Magkano bang kinikita ni mister? Magkano bang pera nyo? Pero bakit nakatapos sila? Meron pang nursing.
mayroon pang accountant, may teacher. What happened? Pag dumadating na yung bill ng kuryente, pinagpapawisan ka na kung saan ka kukuha ng pambayad. Tapos nakapapag-aral ka ng mga anak with the little that you have. But it is because kahit kaunti, hindi ka tumigil na ialay ito sa Panginoon. Naalala ko po ang namatay na national artist, si Nora Honor. Pinanood ko siya sa YouTube, bini-interview siya. Tapos sabi niya, hanggang kailan ka magiging artista? Sabi niya, habang may nakikinig sa boses ko, kahit kaunti lang, kakanta pa rin ako. Habang may nanonood ng pelikula ko, kahit 10 lang sila, aarte at gagawa pa rin ako ng pelikula. It is a testimony of believing in the little where miracle can happen. Alam po ninyo, minsan, nag-misa ako, wedding anniversary. Sino na sa inyo ang 30 sa marriage? 25 or 50? May reception. Nagkataon nun, wala akong ibang schedule. So, nakapunta ako sa reception. Alam niyo, hindi ko makakalimutan yung sinabi ng babae. Sabi ng babaeng asawa, nung nagsasalita na sila, sabi niya, ngayon, 25 years after, nire-renew ko hindi lamang ang pagmamahal ko sa asawa ko. Nire-renew ko rin ang lahat ng mga kasalanan at pagkukulang na nagawa ko. At humihingi ako ng tawad. At ganun din, nire-renew ko ang pagbibigay ko ng tawad sa Kanya sa mga kasalanan at pagkukulang na nagawa niya sa akin. Perhaps that explains why the marriage led to that point, to that long point. Ang problema sa ibang tao, ganito alam mo namang super yaman sila, Alviera ang bahay, hindi bababa sa 10 million ang bahay. 4 sasakyan. Tapos sasabihan mo sila, ang yaman mo. Ang isasagot nila, ay hindi, Father. Hindi po kami mayaman. Komportable lang po siguro, pero hindi po kami mayaman. Ano ang mayaman? Akala nila that's being humble. Pero pagyayabang yon. Kasi parang sinasabi mo, hindi mabait ang Diyos. Ang dami mo ng biyaya, ang tingin mo, wala ka pa. Hindi po kami mayaman. Kaya kayo, pag tinanong kayo, mayaman ka? Ang sasagot ninyo, oo. Kasi mabait ang Diyos. Mayaman kayo? Ayan. Mayaman kayo? Hindi mabait ang Diyos. Ulit, mayaman kayo? Kasi mabait ang Diyos. Sino po sa inyo ang sino yung mga senior citizen? Ayan, ang dami nila. Pakitaasan kami ng mga senior citizen. Next year, barkada ko na kayo. Di ba kung minsan, when we grow old, ang feeling natin ganito, nako, ilang taon na lang ang nalalabi sa buhay ko. I am diminished. I am limited. Pabigat na lang ako. Puro na lang gamot at doktor ang pinag-uusapan pag nagkukwentuhan kami. I am now worthless. You see, hindi naman tumatangga ang espiritu. You see, it is not a matter of age. 32 years old can be a lifetime. It's how you do with your life
kung papaano ka nabubuhay ng buong ningning, ng buong positivity, ng buong pagmamahal. And it doesn't make you insignificant. Kung kaya po, sa misa natin ngayon, ano ang 5 tinapay at 2 isda ninyo? What is the little that you have? You believe in God and then give thanks to the Lord. Panginoon, salamat po sa sardinas. Panginoon, salamat po sa itlog. Panginoon, salamat po sa asawa ko kahit laseng ko hindi nagda-drugs. Panginoon, salamat po sa mga anak ko kahit na madalas nagsisikip ang dibdib ko, nagkukonsumisyon ako, hindi sila walang hiya. And then when you give thanks, share the joy of life. It is then that miracle happens to your life. Ilang araw nakakaraan yung gardener natin, si Chuchay, nagtatanggal ng damo sa labas. Tapos may dumaang mother, may kasamang anak naglalakad. Ako may pagkachismoso. Joke. Medyo naringgang kong usapan nila. Sabi ng mother, naku, ako nananalangin pero wala namang nagbabago sa buhay ko. Prayer ako ng prayer pero ganyan pa rin. Ganyan pa rin ba? Kung minsan nakala natin, ganyan pa rin. Pero akala mo lang yun. Because maybe you are blind with the miracles of God in your life. Tandaan po ninyo, believe, give thanks, and then share. And then, as the gospel puts it, the miracle happens. Talakad tamo po. Sasalpantaya ko. King Dios, ipang mayupayang tutu. Linalang King Banwatiato, at kang Hesukristong anak ng bugtong aginuta mo, pengaglik yung upaya ng Espiritu Santo, may bayit ka Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng payang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mikutkut, tinipaya ka ring mete, king katlong aldo, sino biyang mebye, tepayta siya banwa, makulukluk, wananing Diyos, igpang mayupayang tutu. Ibat ka rin, magbalik ka naman keti, banmukum ka ring mabie, ampong may ngamate. Sasalpantaya ko king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pami sa makding santo, king pangapatawad na rin kasalanan, king pangasulbirang mering mete, at king bie alanganga. Amen. King pamamilatan ng dakilang propeta Moises, pepakanin ng Diyos yung kayang balayan king ilang. Yung Ginong Jesus, yung propeta ding sablang propeta, paknaning kayang balayan kapamilatan ng sarili ng katawan. Manalangin ta king Diyos para king kakatamong pamangailangan at ding pamangailangan ng mabilog gayato. Nga tamo pong manalangin, Ginoo tingiran mo ingaklis ning kekang balayan. Ulitan tayo po. Ginoo, tingiran mo, ingaklis ning kekang balayan. Banging banal akapulungan, paratiyang maging santungan, nungnu ka rin ding daranot king espiritualidad, makatupalang tune, makakapsing pamangan, ning kaladwa karing amano ning Diyos, at karing sakramento, nga tamong manalangin. Ginoo, tingiran mo, ingaklis ning kekang balayan. Bangding pamuntok espiritual, ing Santo Papa, ding obispo at pari,
kalupa ng Kristo, lawende ing balayan, king mipnong lunos, ampong alang kapanglalan, lang sumuyo karing physical at spiritual ning pamangailangan, nga tamong manalangin. Ginoo, tingiran mo ingaklis ning kekang balayan. Bang ding pamuntok ding bansa at gobyerno, laganas dang ipamye ing pibandyaning balen, kapamilataning programang makapanahon, masasukat, makalantad, mayayakit resulta, ampong makapakibat karing tunay pamailangan ding memalen, nga tamong manalangin. Ginoo, tingiran mo ingaklis ning kekang balayan. Banging kaya katamong komunidad keti parokya, panandamanda ing makas no lugod ning Diyos, at uliniti, manaliking alang nanumang makapakawani kaya katamo kayo, nga tamong manalangin. Ginoo, tingiran mo ingaklis ning kekang balayan. Bang ikatamungan, ing katawa ng Kristo, malugod tamong midawon, mga lating regalo, ning panahon, ampong kabyasnan, magtiwalang ing Ginoo, para kalana iti, para king ikakayap ding dakal, nga tamong manalangin. Ginoo, tingiran mo ingaklis ning kekang balayan. Yabe tala po rin kapasalamatan Daddy Joy and Randy Reyes, Medalla Gutierrez, Florita Timbol, Dr. Eder and Angel Dizon, Teng Calajao, Eloy and Bebot Dizon, Atling Maria, Ampoy Lemuel, Ryan and Melanie Peña, Lito and Anita Urbano, Melita Espino, Romel and Ann Musni, Senator Lito and Marisa Lapid, Peter Nepomuceno, Mayor Jing B.M. Jen and Mayor Lenny Capil, Vice Governor Dennis and Madam Yoli Pineda, Lucy Miranda and Isaac Sweets, Adi Anichete, Wilma Fernandez, Daga Morales, Alvin and Rosario Sunga, Hengsler, Lana and Gar Manalo, Lynn and J.R. Santos, Bonnie and Sita Tuazon, Romel and Let Tadike, Albert and Dolores Abinsay, Cynthia Dizon Pizarro, Rowan Musni, Imelda Gutierrez, Marivic Gopez, Zet Iturralde, Karina Sunga Balingit, Grace and Mehmet Pascual, para po king kaladwa ng Rosario at Pompeo Bautista, Maureen Castro, Fernando, Among Fardavid, Among Alan Sikat, Ron Dizon, Among Marlon Cunanan, Mochart Panlaki, Zek Karen, June Pascual, Terry. Makanyan mo naman po ing death anniversary ng father ng Ate Eileen. At ipaiabe tala po kayong panalangin tamo, ring intentions ng Milagros Bautista at Among Rainiel Tolentino. Ipanalangin tamo, King Ginoo. Ginoo, tingiran mo ingaklis ning kekang balayan. Ginoo'y pagkalob mo kay kaming pamanalastas, king kekang kaburyan at pamalak. Parati kaysa nang lalapit, bang may pasiknangan king pamanga nasidya mo para kay kami. Ikabos mo kaysa king sablang pamikasala, hangga king miras kay siping mo king ligaya banwa. Adwan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen.
kailanman. Purihin ang kayapan. Bigyan ka ng kayaning ahinig na mata mo. Bigyan ka ng sablang dapat at kapagasan. Ipuri ka, Diyos, Tigmeto Sigluban. Purihin ang kayapan. Ikaw niyan iligala ay ang pangiteka. Harakin at balik ubas. Ipuri ay Diyos kakilanman. Purihin ang kayapan. Igleta lang kayaning ahinig na mata mo. Bigyan ka ng sablang dapat at kapagasan. Ipuri ay Diyos kapilanman. Purihin ang kayapan. Ibeta na kayaning ahinig na mata mo. Bigyan ka ng sablang dapat at kapagasan. Ibeta na kayapan. Manalangin ba ng kakatamong dawon, matanggap yarapan ng Diyos, may payang totoo. Itindawon ka ring gamat mo, king ikapuri at ikaligaya ng kayang lagyo, king kaya kataming kasaplala at ng mabilog ng Santa Iglesia. Diyos ay pami, pasalamatan da ka para ka ring tinapi at alak at king pamangawa mo karating tanda ng pangatsuna ng anak pusalmi. Kapamilatan na daralami, arapan mo yung pagsalbat ng tagimpanding sabla. Bustan mong para kalan na keti, para kaya kaming tinapi ng biye, bang pasik na nga na kami ating alak ng tula, bang pagkaluban na kayong kapanaligan. Adwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuma natili yake kayo. At kaya ka antimorin, Yat na yun rin puso yu. makayat nano king gino, Pasalamatan taya ing ginua Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunay karapat dapat matulid ing pasalamatan na kang parati numan karinib pa, Diyos king alanang galubos mayupaya. At syuke kayong kaming pangatsu, pangimot at pangataw. King pamibiyebye mi aldoldo, king lugod mong tenam king meto yato. Binyanin kaya kang anak ing bunga, babya garantiya. King akayabe mo kami king siping nakapilanman. Ulinita kambering sablang koro ring anghel karing banwa. Daralit mi ing kaya kang ligaya. Makyabe alang tokunang babya kapuryang keka. At ngaming kakanta. Ito
Tunay kang banal, ipay, kayong panibataning sablang kabanalan, uli na dita pagparalampumi, pabanalan mo sa ratingayin king Espiritu mo ban para kaya kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Yeso Kristo. Bayami dawon ko sang loob king pamaylasa at kamatayan, king waning tinape, pepasalamat siya keka, piraso ne, binyene ka rin kayang disipulo nga na. Tanggapan niya iti kongan ka na niya, itiyain ka na akong katawan na midawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bataning apunan king maning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. Pinyaning kalis ka rin kayang disipulo nga na. Tanggapan niya iti kongan minum ko kaniti, iting kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alangang tipan. Mibubu para kaya kayo, para karing sablang tao, bang kanita may patawaran na ring kasalanan. Taptan niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasyag tayo ping misteryo ng kakatamong kasalpantayanan. Inyang inigaganakan may paing kamatayan at pamanyabli ng mebya ng anak mo. Darawon mi akeka iting tinape ning biye, ing kalis ing kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming talakad arapan mo bang sumuyo keka. Mapakumbaba ming pagamuha mo, king kaming ang sanang misulusulo, king katawan at daya ng Kristo. Tipuna na kami anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me ipa ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, bang may ganap king lugod kambe ng Leon 14 ing kaming Papa, i Florentino ing kaming Obispo, Pasiano, pangadi tayo po ya pong seto, medyo maluwat na rin pong masakit, Pasiano ing kaming Obispo Emeritus, at ding sablang pari. Ganakan mo na rin kapatid ming pepainawa na mananayang subling miye, ring sablang mayang unabye, lalong-lalo na po ikatalino. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan, pakaluluwan mo kengan, gawan mo kaming karapat dapat magkamit king biye alananga, kaya be ng Maria ing Birhenin duning Diyos, kaya be ring Apostol, Santa Catalina ning Alejandria, at ding sablang santo, tinupad king malumong kaburian king kekabaning panahon, kuryanda kapaligayan, kapamilatan ng Iso-Kristong kekanganak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, ibang mayupayang tutu, kagumling banale Espiritu, pupuryanda ka, parangalan, manggaman king alananga. Manalangin ta king Diyos sa ipata mo para king pamangan akailangan tamo aldo-aldo at para king pamangan ning Eucharistia.
Ikabos mo kami ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Bangking kasaupaning kaya kang pakalulo, parati king mikabos king kasalanan. Miligtas king sablang kaligaligan, kabang mananaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Iso-Kristong kaya kaming talapangabos. Ginuming Iso-Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babi ako kaya kayo. Emo sana babalik lang din kaya kaming kasalanan, nunalawan mo yung kasalpantayanan ng kaya kang iglesia. Pamayapan may bilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari manggaman king alananga. Amen. Ang kapayapaan ng ginumanatili, sana kapilanman kaya kayo. At kaya ka antimorin. Bakit tamo po may kakametong tamo king kapayapan? Kapayapan po kaya kayo man. Nyoing kordero ng Diyos, nyoing midala ko king kasalanan ning yato. Mapalad lang may yaws king apunan na ning kordero. Gino, matampang tanggap kaya ka. Dapat yag kasming amano mo, kumayap na ako.
et omnibus amare et servire Domino in everything, love and serve the Lord. Omnibus amare, in omnibus servire, in omnibus amare et servire Domino in everything, love and serve the Lord. Amare et servire Domino in everything, love and serve the Manalangin tayo. Talakad ta po. O Diyos sa tipami, kapamilatan ng tinapay ng biyan ng anak mong Yeso Kristo. Palabungan mo kaya kaming upayang lugod. Ibiyan mo kaya kaming tetagan misana karengamanong pisyag na kaya kami ng anak mo. Ikaw mismo din nanyo lang apangan daring tao. Saupan mo keng mirake keng pamangan mikarela. At ang timurin ng tulami at pamakidamayan. Ing kapanayan mi at lugod. Adwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Luklok tapa mo po. Atin ta pong First Sunday, Second Collection po, na makaparikil para king sao kabyas ng fan ning kaya katamong parokya. Ulitan ko po, ing Second Collection tamo po, makaparikil para king sao kabyas ng fan ning kaya katamong parokya. Salamat po. Ing sao kabyas nan po apin niya yung kakatamong scholarship arm, nanungno ka rin sa sao tamo pong magpagaral. Kareng anak yung parokya tamong
Mangailangan sao, baka nita makapagaran lang. Ayun. Na walang hinihintay mula bakang di inaalintanan. Sa tuwin ay magsumikap na hindi humana. Talakad tamo po. Kalupan na po ning gagawan tamo king kakatamong parokya king porak. Kaya rin na po ning misa manatili kayo king kayong katatalakaran bang tanggap king grasya na ning agwa bendita or the holy water. Hindi manatili ya kaya kayo. At keka antimorin. Bendisyonan na kayo po ning mayupayang Diyos. Hingi pa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Umena kayo po, mamya kapasalamatan, king ganakan ng Diyos, king biyeyo. Salamat, King Dios. Malayan ang kalatuki, malayan ang itumuran, malayan ang ilaos mo, malayan ang pinili mo, malayan mo ang Ginoo, teka ng paghayagan, teka ang palaguman, teka ang pabanalan, kaya usting de pamipalukun, kaya usting de pamanaran, o ginubalayan mo ang kabayanan, o ginubalayan mo papamunan, malayan at talatuki, malayan aming tuburan, malayan ang inaus mo, malayan ang pinili mo, malayan mo ang Ginoo, teka ng paghayagan, teka